Oh my God, oh my God, the CEO of Access Bank for Nigeria is gone. This man don go thy kingdom come. This man don comot for this world. Jesus, nothing dey this life. Nothing dey this life, my people. This man wey una dey see so, na him be the CEO of Access Bank of Nigeria. Everybody know that bank. Na very popular bank wey be say many people dey bank with for Nigeria. This man don kpai from Rivers State. Just imagine say this man now, as he kpai now, all he wealth, una think say dem carry am follow am? No! He don kpai, he don kpai, he don go. That's why I dey come bring am come for you now, to let you know say nothing dey this life. Enjoy yourself, eat well, do things well, so that tomorrow you go see something carry comot. This man kpai, not just only him one o, he kpai with him wife and his son for helicopter for up, helicopter crash. Na him this man take kpai. And this man just new build university for Rivers State. Hi, Jama. Oh my God, this thing is so painful. I dey bring am come for una to let una know say the CEO of Access Bank of Nigeria is no more. The man don go thy kingdom come. The man don go meet the ancestors. So for this life so, I dey let you know say no matter the money wey you go get, one day you go still enter 6 feet. So if you get opportunity to help people wey dey around you, help them, give them, because if you still kpai tomorrow, na people go still use the money. No hold am tight with yourself. As you dey hustle, my brother, hustle well. No hustle kpai yourself, because one day you go still leave this world. As this man get money reach, he new build university wey be say he only open, he never even start to dey collect the money for inside that university, na he don kpai. Na another people, maybe his children and his wife no dey again now, na him go come take in charge of that one. My people, for this life wey we dey so, small small, jeje, anything wey you dey do, abeg, dey prayerful. Be strong in prayer, so that everything wey you labour for, you go fit enjoy am o. Nobody know wetin happen wey be say that man, he helicopter now, e crash, wey be say dem no even see am pick. My people, make una share this video. E so painful and touch.